Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur konsidera rekoñesimentu ba nia nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin segunda jerasaun, husi Sekretáriu Jerál Fretilin, Maribinha Mudi Alkatiri, maski tarde tiha ona. Tenente Jenerál reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur hato'o ida-ne'e durante konferénsia imprensa tersa-feira semana ne'e relasiona ho Komisaun Polítika Nasionál, CPN, Fretilin, ne'ebé hasai ona deliberasaun kona-ba rekoñesimentu nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin segunda jerasaun husi Konferénsia Nasionál Maubai, loron 3 to'o loron 8 fulan Marsu tinan 1981. Iha CPN rekoñese katak ha'u nu'udar membru Komité Sentrál segunda jerasaun Fretilin nian, husi Konferénsia Maubai 81, iha dia 3 de março até dia 8 de março. I ida-ne'e ha'u agradese ba Sekretáriu Jerál, maibé hanoin katak podia antes, la'ós agora. Mas ha'u fiar katak Sekretáriu Jerál mós rai nafatin nia fuan katak ha'u Fretilin nafatin, biar ha'u halo parte instituisaun militár ida ne'ebé kondisaun bandu, institutu bandu, mas ha'u identifika ha'u nu'udar Fretilin i membru Komité Sentrál segunda jerasaun nian. Relasiona ho Lere Anan Timur atu fila ba Fretilin, tuir deliberasaun akta Komisaun Polítika Nasionál Fretilin, ne'ebé asina husi Sekretáriu Jerál Fretilin, Maribin Amudi Alkatiri, iha loron 26 fulan Marsu tinan 2022, Lere dehan. Ha'u hanoin katak ha'u-nia apoiantes la'ós mais partidu ida, mais partidu barbarak. Ne'e mak ha'u bá mós, Fretilin sei na'in 10 mak apoia mós, ha'u lori na'in 10 ne'e mak ba Fretilin. Nesesidade ne'ebé ha'u bá, ha'u ne'ebá. Ne'e mak ha'u hanoin katak ha'u seidauk toma desizaun hanesan ne'e. I segundu, ha'u hasoru malu duni ho Sekretáriu Jerál sábadu, mas nia informa de'it kona-ba deliberasaun ida-ne'e, mas nia dehan katak depois de reuniaun CPN, sei hasoru ha'u dala ida atu esklarese kona-ba asuntu ne'ebé ke sira trata. Antes ne'e Mari Alkatiri hakat ba rezidénsia Lere Anan Timur, maibé la konsege hasoru. Nune'e Jenerál Lere Anan Timur hasoru diretamente Sekretáriu Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, tanba konsidera nu'udar maun. Reportajen Ada Zavira, Televizaun Timor Post.